Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadirin sidang pendengar radio Riyadhus Shalihin 107,8 FM yang dirahmati Allah. Jino kita lanjutkan dalam pengajian kitab Majalis Husaniyah di halaman 20 majlis yang kelima pada hadis yang kelima. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Al-majlisul khamisu fil haditsil khamis. Bermula majlis yang kelima itu sabit pada hadis yang kelima. Alhamdulillahilladzi ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Bermula segala puji itu sabit bagi Allah, Allah allazi yang membeli ianya Allah daripada orang-orang yang beriman, anfusahum akan diri mereka itu orang yang beriman, wa amwalahum dan akan harta-harta mereka itu orang yang beriman. Bangun beliau bi anna lahumul jannah, dengan bahawa sungguh bagi atau untuk mereka itu orang yang beriman itu syurga. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan biha nufusul mutmainnah. Dan aku bersaksi bahawa tiada Tuhan terkecuali Allah, wahdahu usahanya Allah, la syarikalah tidak jenis persekutuan itu sabit baginya Allah. Syahadatan akan sebagai persaksian, yang sabit dengannya persaksian, yang sabit bersamanya kesaksian. Nufusul mutmainnah itu jiwa-jiwa yang tenang. Wahya dan bermula dianya persaksian, liqailiha bagi orang yang berucapnya syahadah persaksian, minan nari daripada api neraka, junnah itu perisai atau tameng. Jadi di majlis yang kelima, sebagaimana kebiasaan pengarang, awali dengan puja syahadat, syahadat tauhid, syahadat rasul, ikuti dengan salam, baru membahas hadis yang kelima sebagaimana di pembahasan hadis-hadis sebelum. Maka pengarang di awal hadis yang kelima memuji Allah lewat ungkapan alhamdulillahilladzi ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Mandum puja untuk Allah. Allah adalah zat yang beliau jiwa-jiwa orang yang beriman. Maksudnya jiwa orang yang beriman dalam pelaksanaan taat akan beliau dengan syurga. Menanti harta-harta orang yang beriman yang infak di jalan Allah, maka bak tentangnya Allah bayu dengan syurga. Kemudian pengarang mengucapkan syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, lun iksaksi nekun di pengarang hana Tuhan kecuali tu Allah yang Tuhan, wahdahu Allah kira, la syarikalah hana persaksian bagi Allah, hana persaksian pada zatnya, hana persaksian pada sifatnya, hana persaksian pada afalnya. Akan sebagai persaksian yang jiwa-jiwa yang tenang, kehidupannya jiwa-jiwa yang tenang, mereka hidup dalam persaksian asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Jadi jiwa yang tenang ketika jiwa katanya berpegang erat pada la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, semakin jiwa tanya ke dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, semakin raya ketenangan, semakin renggang katanya dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah,
maka semakin jaya kesusahan, keletihan dan upaya. Sebab lantaran dalam pengakuan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nyan secara tidak langsung legetanya juga tanafikan perang sebab. Sebab yang tentunya adalah makhluk, yang mana di saat tanya berpegang erat pada makhluk, menitipkan harapan pada makhluk, dan juga dalam ungkapan yang lain, so yang berharap pada makhluk maka dipastikan akan kecewa. Tapi di saat yang tak berpegang pada Allah Subhanahu wa taala, maka jiwa akan tenang. Sama dengan punca ketenangan nufusul mutmainnah bermuara daripada pegangan hati la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Walau kendati pun kehidupan dapat terpisahkan dengan sebab. Getanya sabi-sabi bergaul dengan sebab, bahawa tubuh tanya bergaul dengan sebab, tetapi batin tanya tak bergaul dengan sebab. Batin tanya tetap berpegang teguh pada Allah Ta'ala. Hanya Allah lah yang mampu melahirkan segala sebab. Karena dalam la syarikalah punya sebab mampu melahirkan sebab, itu artinya cacat keesaan af'al. Kemudian wahya liqa'idiha minan nar, dianya ungkapan syahadat la ilaha illallah akan menjadi perisai daripada neraka. Ungkapan la ilaha illallah akan jut utameng bagi kitanya daripada neraka. Cumana lagu urang legoknya tikut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tapi legoknya juga penghuni neraka dengan sebab terjebak dalam kesalahan, terjebak dalam maksiat. Yang pertanda bab tentang maksiat yang dikerjakan artinya lemah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Artinya legoknya tergiur dengan beragam macam keinginan dan kemauan kesenangan yang sehingga terjebak dalam dosa, tuagu kepada hakikat zat yang menciptakan kesenangan dan kesusahan hanyalah Allah. Di bab tentang orang gemaksud, bab tentangnya walau keyakinan goknya tetap la ilaha illallah, tapi bab tentangnya legoknya rasa goknya ubud kepada la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, sehingga dia halalkan segala cara, dia usaha segala cara untuk berputuh pada ketenangan atau berselamatkan diri goknya daripada berbagai macam kekurangan, kesusahan. Jadi orang memang di saat keinginan, walau keinginan guna, walau legoknya usaha bergaul dengan sebab untuk berteruh keinginan, tapi arti goknya tetap berkumat dengan Allah Ta'ala. Allah lah yang mendatangkan beragam macam kesenangan. Menyamulan Allah lah yang mendatangkan segala kesenangan. Maka li orang yang beriman, li orang yang komitmen terhadap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, han geling ke aturan Tuhan untuk berpetuh sabuh kesenangan. Sehingga la ilaha illallah di la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tapi legoknya terjebak dalam maksiat, artinya tameng lima. Lemah tameng, maka mereka merumpuklah dengan neraka walau hana abadi bila dacanya pendaca kufur. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan aku bersaksi nukuli pengarang anna Muhammadan abduhu wa rasuluh afdalu man rafa'al farda wa sunnata wa syara'al ma'rufa wa sannah. Dan aku bersaksi bahawa sungguh baginda Muhammad itu hambanya Allah dan itu rasulnya Allah, itu afdalu man rafa'al farda, itu seafdal-afdal, seutama-utama siman yang telah meninggikan ianya siman akan fardu, wa sunnata dan sunat, wa syara'al ma'rufa dan telah mensyariatkan, menerapkan ianya siman ma'rufa akan hal-hal kebajikan, wa sannahu dan telah mensunnahkan
akan ianya baginda Muhammad, hu akannya ma'ruf, akannya kebajikan. Kemudian pengarang mengucapkan saksi terhadap baginda Muhammad. Nekeli pengarang don saksi bahawa baginda Muhammad nyan adalah hamba Allah. Baginda Muhammad nyan adalah utusan Allah. Baginda Muhammad nyan adalah hero hamba Allah. Kemudian baginda Muhammad nyan adalah hero utusan Allah, manusia yang diutuskan oleh Allah untuk menyampaikan syariat. Beliau adalah seutama-utamanya manusia yang meninggikan fardu dan sunat. Jadi manusia-manusia yang taatnya orangnya neagungkan, neperhatikan, nepedulikan sangat terhadap fardu dan sunat. Neperhatikan fardunya merupakan hal yang besar yang payah dipenuhi di orang-orang yang taat. Namun di antara sekiannya orang yang taat yang sangat meninggikan fardu sehingga selalu ia laksanakan, sangat mengangkat derajat sunat dengan keterangan ia selalu mengerjakan. Di antara sekian banyaknya orang taat, manusia yang paling mengangkat derajat fardu dan sunat adalah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih baginda Muhammad adalah makhluk yang paling ma'rifah. Kemudian baginda Muhammad telah mensyariatkan beragam macam kebajikan, telah menyunahkan, menerapkan berbagai macam kebajikan yang di kemudian hari menjadi rujukan dan pegangan bagi seluruh umat manusia, walau yang hidup di akhir zaman lagi katanya. Kemudian wasarrafa fi ta'ati rabbih umrahu wasinnahu, dan telah mendayagunakan ianya baginda Muhammad pada taat Tuhannya baginda Muhammad, akan umurnya baginda Muhammad dan akan usianya baginda Muhammad. Di baginda Muhammad adalah sosok yang selalu mendayagunakan seluruh umurnya untuk taat Allah, selalu mempergunakan seluruh usianya untuk tunduk patuh terhadap kebijakan, terhadap hukum-hukum Allah. Sehingga dalam setiap gerak baginda Muhammad tidak terlepas daripada taat. Buat Nabi hanya dua. Buat Nabi menyokong taat kakeh sunat. Lebih gedanya maklumi bahawa Nabi-nya adalah maksum, terpelihara daripada dosa. Catatan yang menyebut bahawa Nabi bahkan tidak pernah jatuh dalam makruh. Nabi hantam pernah jatuh dalam makruh. Maksudnya Nabi hantam pernah jatuh dalam larangan. Buat yang dikubur oleh Nabi hanya yang dalam ruang lingkup larangan. Jangankan Nabi dikubur dalam sejarah dari bahawa para wali-wali mereka, nasib wali yang terubah makam hanya dikubur sapu tapi dalam taat, melakukan ketaatan dengan kemakrifat Tuhan, menyelih dengan niat mudah-mudahan dengan rasa hati tenggelam dalam makrifat Tuhan, walau tubuh hanya bergerak, tapi dalam tidak bergeraknya tubuh tetap dalam taat. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alladhina amatul bid'ah wa ahyau sunnata amin. Semoga melimpahkan rahmat oleh Allah jatuhnya baginda Muhammad dan sejahtera, dan jadi keluarganya baginda Muhammad dan para sahabatnya baginda Muhammad. Mereka itu keluarga dan sahabat alladzina amatul bid'ah. Mereka itu keluarga dan sahabat adalah mereka-mereka
yang telah mematikan oleh mereka itu akan bid'ah, wa ahyau sunnata, dan telah menghidupkan oleh mereka itu akan sunnah. Amin ya rabbal alamin. Jadi kemudian pengarang selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selawat salim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabatnya, yang mana keluarga dan para sahabat adalah sosok-sosok manusia yang mematikan bid'ah dalalah dan yang menghidupkan sunnah. Mereka para sahabat sangat berperan dalam mematikan bid'ah, dalam menghidupkan sunnah. Bahawa semangat para sahabat dan keluarga Nabi di zaman dile nyan lebih raya ketimbang dengan semangat yang dalam diri kitanya untuk taudib dan terapkan syariat. Bahkan kita maklumi bahawa di era para sahabat waktunya Quran golom terbukukan, hadis golom terbukukan, tapi walau Quran golom dalam tulisan yang dalam hafalan, walau hadis golom dalam tulisan yang dalam hafalan, tetapi perkembangan Islam di era keluarga dan sahabat Rasulullah sangat-sangat besar. Takkan sangat besar karena lempah raya semangat keluarga dan sahabat Rasulullah dalam menyebarkan Islam. Sementara orangnya katanya Quran tekun kitab hadis pijai pi perkembangan Islam baiklah tekun perkembangan Islam ulua katanya, perkembangan Islam dalam diri katanya tak. Di perkembangan Islamnya hanya mampu dikembangkan oleh orang-orang punya semangat untuk mengembangkan Islam dalam diri dro katanya. Menyulam diri dro dah ada kembangkan Islam, sungguh ubud kemungkinan untuk mampu tak kembang luaskan Islam ke orang lain. Jadi katanya ya udik dia kimasanya Quran kamu tulis, hadis kita hadis hidup, hadis Bukhari Muslim, Sahih Bukhari Muslim, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmizi dan lain sebagainya. Tetapi semangatnya untuk mengembangkan Islam yang dalam diri kita lemah, apalagi yang untuk tersebarluaskan ulua diri kita. Kemudian setelah pengarang mengucapkan puja syahadat tauhid syahadat Rasul dan salawat Rasulullah, pengarang baru mengangkat hadis yang kelima. An Ummil Mukminin, daripada Ummul Mukminin Ummi Abdillah Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadza ma laysa minhu wa huwa raddun, rawahul Bukhari wa Muslimun. Wa fi riwayatin man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa raddun. Hadis yang kelimanya bersumber daripada Ummul Mukminin, mak katanya segala orang yang beriman. Kemudian Ummi Abdillah, mak Abdullah, nama beliau Aisyah. Jadi Aisyah na kunyah ni hile yang kaina Ummul Mukminin, juga na kunyah ni Ummi Abdullah. Aisyah radhiyallahu anha, semoga beridha oleh Allah Ta'ala daripadanya Aisyah, itu berkata ianya Aisyah telah bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadza, siapa saja yang barang siapa siman yang membuat hal baru yang nyaman pada perkara kami. Pada perkara kami maksudnya pada perkara agama. Hadza ini ma laisa minhu, barang yang tidaklah, yang tidak ianya barang minhu daripadanya syariat, daripadanya perkara kami, wahwa raddun, maka barang itu tertolak. Telah merawihu akannya hadis oleh Imam Bukhari dan oleh Imam Muslim. Wa fi riwayatin, dan sabit dalam riwayat yang lain,
li muslimin bagi muslim, man amila amalan, barang siapa siman yang beramal yang yatiman akan amalan, laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Barang siapa siman yang beramal yang yatiman akan suatu amal, laisa alaihi amruna, yang tidaklah di atasnya amal itu perkara kami ataupun itu tertera dalam agama kami, fahuwa raddun, maka dianya amal itu yang tertolak. Jadi di hadis yang kelima-nya nepegah tentang masalah bid'ah. Pegah oleh Nabi lewat jalur setelah hadis lewat Aisyah, pegah oleh Rasulullah. So yang pegat-pegat perkara kamu bak masalah agama yang hana sumber. Karena maksud malai talahu minhu kan hana sama sekali. Hana sumber sama sekali. Karena bisa jadi dia untuk dalam agama, tapi dipegah secara umum. Kan dipegah secara eksplisit, secara detail. Jadi walau perkaranya perkara yang dibuat-buat, tetapi punya sumber, punya landasan dalam Al-Quran yang hana bertentangan dengan ayat hadis yang lain, nyo ada fikun bid'ah, tapi kan bid'ah dalalah, sehingga tekan bid'ah dalalah itu memang dalam radun yang tertolak. Jadi so yang pegak-pegak bahnya hana sumber sama sekali dalam agama, maka bahnya ditolak berdasarkan hadis Rasulullah yang dirawi oleh Bukhari dan Muslim. Dalam riwayat yang lain, dalam riwayat yang dirawi oleh Muslim sederhana, nakal beliau, so yang beramal dengan satu amalan tapi hana sumber sama sekali dalam agama, maka amalannya tertolak. Mungkin uraian hadis lebih detail akan terlanjutkan di kesempatan lain, akan nuplah secara sabuh-sabuh di pengarang. Dan ya Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.